Assalamualaikum, hai semuanya! Selamat datang kembali di dapur aku di NHM Kitchen. Nah, di video kali ini, aku akan membagikan resep bolu gulung mini pandan coklat. Ini bolu gulungnya benar-benar lembut, rasanya enak dan gurih. Ini cocok banget kalau mau dipakai untuk ide jualan ataupun untuk isian snack box. Nah, buat kamu yang mau tahu gimana sih cara bikinnya. Kamu tonton terus ya videonya sampai habis. Langkah pertama dalam wadah kita masukkan 4 butir telur, 150 gram gula pasir, 1 sendok teh emulsifier di sini aku pakai SP. Kemudian ini akan kita mixer. Menggunakan kecepatan rendah di awal, kemudian dinaikkan secara bertahap kecepatan mixernya sampai ke kecepatan yang paling maksimal. Dan ini kita mixer hingga adonannya putih, kental, dan berjejak, kurang lebih selama 10-12 menit, tergantung mixer kalian masing-masing, ya. Nah, ini adonannya sudah putih, kental, berjejak seperti ini. Kaki mixernya diangkat juga, nggak gampang jatuh. Artinya adonannya udah jadi. Sekarang kita tambahkan 150 gram tepung terigu, ini aku pakai yang protein sedang, 2 sendok makan tepung maizena. Untuk tepung atau bahan keringnya boleh kita ayak dulu supaya teksturnya bisa lebih halus ya, teman-teman. Kemudian ini akan kita mixer dengan menggunakan kecepatan yang paling rendah, cukup sampai agak rata saja. Sebelum di mixer, aku aduk-aduk dulu supaya tepungnya nanti nggak berhamburan kemana-mana. Kurang lebih seperti ini, kita matikan mixer, lalu lanjut kita tambahkan satu bungkus santan instan 1 saset susu kental manis vanila 100 ml minyak sayur Kemudian ini akan kita mixer kembali dengan kecepatan yang paling rendah, cukup sampai agak rata saja, jangan sampai overmix ya. Nah setelah agak rata, kemudian aku lanjut aduk menggunakan spatula dengan menggunakan metode aduk balik, diaduk pelan-pelan dari bawah ke atas untuk memastikan kalau minyaknya dan semua bahannya sudah tercampur dengan rata. Jangan sampai ada minyak yang masih mengendap di bagian bawah ya, supaya nanti bolunya nggak bantat. Lalu setelah rata kita bagi adonan, ini aku ambil sepertiga bagian adonan. Kalau mau dibagi tiga sama rata juga boleh banget. Kemudian di wadah yang lebih besar aku tambahkan dengan pasta pandan. Kalau mau warna hijaunya lebih keluar, kalian boleh tambahkan dengan secukupnya pewarna hijau ya teman-teman. Lalu diaduk balik lagi sampai semuanya tercampur rata. Untuk yang sepertiga bagian adonan, aku tambahkan dengan secukupnya pasta coklat, kurang lebih sebanyak satu sendok teh. Ini pastanya aku bikin dari satu sendok makan coklat bubuk dan satu setengah sendok makan air panas. Nah, setelah semuanya rata, ini udah siap untuk kita kukus. Lanjut, kita siapkan loyang. Ini aku pakai loyang ukuran 18x18 18 yang sudah aku oles margarin dan alasi kertas roti. Lalu, kita tuang adonan ini. Aku tuang adonan pandan setengah bagian ke dalam loyang. Kalau mau adonannya lebih pas, boleh ditimbang, ya, teman-teman. Lalu, kita hentakkan beberapa kali. Lanjut, siapkan kukusan yang airnya sudah mendidih seperti ini, dan uapnya juga udah banyak. Masukkan adonan tadi, kemudian kita tutup dan dikukus selama kurang lebih 10 menit pakai api sedang agak kecil. Nah, setelah 10 menit kita buka tutupnya, kemudian kita biarkan uapnya agak hilang sebentar, baru kita tuang adonan coklat ke atas adonan pandan. Kita ratakan ke seluruh bagian loyang. Lalu kita tutup dan dikukus kembali selama 15 menit. Untuk lapisan kedua ini kita kukusnya selama 15 menit ya. Masih sama apinya sedang agak kecil. Setelah 15 menit kita tuang kembali adonan pandan yang tersisa. Semuanya kita masukkan. Kemudian kita tutup dan kita panggang selama 25 sampai 30 menit atau sampai benar-benar matang. Nah, setelah 25 sampai 30 menit dikukus, ini bolunya sudah matang. Langsung kita angkat dan kita biarkan dulu sampai agak hangat atau sampai dingin. Nah, setelah bolunya dingin, kemudian kita sisir di bagian pinggirnya. Karena tadi loyangnya di bagian pinggir nggak aku oles, cuman bagian bawahnya aja. Jadi ini akan aku sisir menggunakan pisau yang tajam. Baru kemudian kita keluarkan secara pelan-pelan dari dalam loyang dan kita lepaskan kertas rotinya. Kalau misalkan bolunya masih panas atau masih hangat, kalian diamkan dulu sampai benar-benar dingin baru kemudian kita lanjutkan untuk memotong bolunya ya. Nah, setelah bolunya sudah dingin, kemudian kita potong. Jangan terlalu tebal, jangan terlalu tipis. Dipotongnya sambil dipegang bolunya di bagian samping, baru kemudian dipotong dari atas menggunakan pisau yang tajam. Nah, kurang lebih hasilnya seperti ini, benar-benar lentur, lentur banget ini. Kemudian, kita lanjutkan sampai semuanya selesai dipotong ya, teman-teman ya. Nah, hasilnya jadi sebanyak ini ya, teman-teman ya. Ini aku dapatnya 36 pcs. Kalau kalian bisa lebih rapi potongannya pasti bisa dapat kurang lebih sekitar 40-an ya. Kemudian kita ambil satu lembar bolu, lalu kita isi dengan isian sesuai selera. Boleh pakai coklat, stroberi. Kalau aku di sini pakai yang rasa blueberry. kemudian kita gulung secara perlahan dari bagian ujung seperti ini gulungnya pelan-pelan aja ya teman-teman ya Nah hasilnya kayak gini Nah setelah selesai digulung siapkan plastik untuk membungkus ini aku pakai plastik OPP ukuran 9 bisa dibeli di toko bahan kue bilang aja plastik OPP ukuran 9 ya teman-teman Nah setelah digulung seperti ini kita rapi-rapikan hasilnya cantik banget ya teman-teman ya kalau mau dipakaiin stiker biar lebih cantik juga cocok banget Nah kita lanjutkan sampai semua adonannya selesai digulung ya teman-teman ya Nah ini dia hasilnya teman-teman Bolu gulung mini pandan coklatnya sudah selesai aku packing Ini cantik banget, cocok banget buat ide jualan kalian Buat tambah-tambahan di isian snack box juga cocok banget Bikinnya mudah, rasanya enak, bolunya juga lembut banget. Rasanya itu ada gurih dari santannya, pokoknya ini enak banget. Wajib buat kamu cobain di rumah. Nah, teman-teman, sekian dulu ya video kali ini. Semoga videonya bermanfaat buat kalian. Terima kasih banyak karena sudah menonton, dan sampai bertemu kembali di video selanjutnya. Wassalamualaikum.